Sí tú amo, sí tú amo, í cailleach an airgid. Sí tú amo, ó bhaile na soir, is chuirfeadh sí cóistí ar uaireacha seargaid. 'S dhá bhfeiceas an steam goil siar Dún Uí Laoin 's na rothaí goil timpeall siar le na ceathrúnaí. Chaithfeadh sí an stiúir 9 n-uaire ar a gcúl 's ní choinneodh sí siúl le cailleach an airgid. Sí do mhamó, sí do mhamó, sí do mhamó í cailleach an airgid. Sí do mhamó ó bhaile Inis Mhóir is chuirfeadh sí cóistí ar uaireacha seargaid. Measas an bós, measas an bós, measas an bós, cailleach an airgid. Tá mé fós, tá mé fós mar tá sé ró-óg agus d'ólfadh sé an t-airgead. Kathleen McMahon, who's our stalwart treasurer here in the Cumann, who's done sterling work since its foundation, will present a selection of photographs from the personal collection of Pegeen O'Sullivan, Pegeen O'Flaherty, Liam's daughter. She was the daughter of Liam O'Flaherty and Margaret Barrington, and some of these are very fine pictures showing Liam, I suppose maybe in a different light, as a person, as a father and so on, and some of them date from the period which Micheál was talking about. Tá áthas orm a bheith anseo arís chun labhairt faoi Pegeen O'Flaherty O'Sullivan, iníon le Liam O'Flaherty agus Margaret Barrington. Bhuail mé le Pegeen i míle 971 agus muid ar turas go dtí an Rúis leis an Irish USSR Society. Chaitheamar coicís i Leningrad, St Petersburg anois, Kiev agus Yalta sa Crimea. Bhí Rúisis ar a thoil aici mar ag an am sin bhí sí ag obair leis an British Council mar teangaire do dhaoine a bhí ag teacht ar turas oifigiúil go London ón USSR. Chomh maith leis sin, bhí sí ina bhall den Eaglais Cheartchreidmheach nó an Eaglais Orthodox. Bean álainn galánta stuama ab ea í. I gcomhair Féile na Flaitheartach, roghnaigh mé roinnt grianghraf óna cnuasach féin. D'fhág sí na grianghraif do Angus Melville. In this presentation, you will see a number of photographs of Pegeen O'Flaherty at different stages of her life, as well as photographs of Pegeen's parents. The photographs which you will see were made available by Angus Melville, to whom she left the photographs. Is é Angus Melville, comharsan agus cara le Pegeen, a thug cead dom iad a thaispeáint anseo. Mar chomhthéacs do na grianghraif, d'úsáid mé The Letters of Liam O'Flaherty a curtha in eagar ag A. Kelly mar a úsáid Micheál. Agus na grianghraif seo, as part of an ongoing project concerning dementia, the artist Suki Chan is creating an online archive based on the photographs. And Suki Chan is a London-based director and artist. She tries to shine a light on subjects that are underrepresented across the human condition, from dementia, sight loss, identity and belonging. Chan's passion is to change perception and build empathy for other people's realities. Seo í Pegeen, a rugadh i 1926 agus fuair bás 2022 agus fuair sí bás sa Belong Care Home i Crewe ag aois 96 bliain. People remarked that she had such an expressive voice, incredible imagination and a real sense of play. Agus seo í nuair a bhí sí ag cónaí i Crewe. Bhí sí Crewe idir 2018 go dtí go bhfuair sí bás. Roimhe sin chaith sí saol go léir i London. Rachaimid ar aghaidh go dtí an chéad cheann eile. Seo í ag féachaint ar leabhar sa seomra i Crewe, measaim. Dúirt Alan Dunne, a chuir aithne uirthi nuair a bhí tionscnamh faoi dementia á dhéanamh aige, that she had in her room a collection of mostly art history and Liam O'Flaherty's books. So, agus seo í agus cóip den leabhar Liam O'Flaherty, A Study of Short Fiction le James M. Callahan ina lámh aici, agus foilsíodh an leabhar sin i Meiriceá i 1991. Ach suimiúil go raibh sé aici agus go raibh sí á léamh. Agus seo í ag léamh páipéir. Dúirt Alan Dunne fúithi, I spotted a lady sitting alone reading The Guardian. Agus seo pictiúr di ag machnamh. Ní gá mórán a rá faoi na pictiúirí mar labhrann siad féin. Seo í le Veronica Davies, cara mór léi ar feadh a saoil agus bhí bhí sí ina godmother to Veronica Davies as well as to 50 other children in the Orthodox Church. Agus seo í le Angus, comharsa béal dorais ab ea Angus di i Londain agus thug sé an-aire di agus bhí sí, bhí sé an-mhór léi agus fear uasal álainn ab ea é, is ea é. Now, Rugadh Pegeen i St Monica's Home, 16 Lower Mount Street, agus dúirt Liam i litir go Edward Garnett, Liam O'Flaherty's literary godfather and reader at Jonathan Cape, agus deir sé, I am a father now. Topsy, an leasainm a bhí aige ar a bhean chéile, became a mother last Saturday morning. The third member of the family is a daughter called Margaret, nicknamed Bunty. We forthwith call on you to become godfather. The mother and daughter are quite well. The mother is deliriously happy, and the father, looking at the mother with the first joy of motherhood, making her eyes wonderful, feels very proud. Agus seo í ina suí. And there's a footnote to the same letter, I think. The baby, though small, is plump and healthy. Topsy will be back home on May the 1st and is looking forward to meeting Liam's brother for a week's visit on his visit from Moscow. Suimiúil. Agus níos déanaí dúirt sé i litir eile, Our baby is becoming quite a character. She's thriving remarkably well. We are now feeding her on goat's milk. And litir eile, We are back in Lacken, Topsy, Bunty and myself. I feel my philosophy of life is changing or has changed since the birth of my daughter. I feel very conservative, or rather revolutionary conservative. Agus seo í ina suí i móinéar i Leacain Enniskerry a tógadh na grianghraif seo. Agus céad ceann eile, b'fhéidir? Yes, tá sí ag súgradh anseo agus i litir go Edward Garnett ó Topsy, deir sí, Peggy Liam has now an imperious frown and is a regular little Napoleon. Agus tá sí ag súgradh ansin. Agus an chéad cheann eile, tá sí ag súgradh le cara le bábóga. Agus seo cúpla ceann di agus í ag fás suas. Cailín. Agus anseo tá sí ag machnamh. Agus tá sí ar díon tí in áit éigint ansin. Agus seo ceann breá di le cat. Bhí an-dúil ariamh aici in ainmhithe and in a letter in the late fifties Liam writes. I found a letter from Pegeen in which there is a delightful description of her cat at play. She really has a delicate talent. Maybe someday she will write about cats, squirrels and such creatures. Agus níos déanaí nuair a bhí sí ag crú, Sharon Bull recalled, Another time I went to Pegeen to read a short story that she had written. I explained that she had written it and she said she had forgotten but would love me to read it to her. She listened intently, stopping me after each paragraph to ad-lib and discuss the detail. Partway through, she stopped me after a sentence. She said, What a beautiful way of describing something. I reminded her that she herself had written it, her own words. She was so proud of the fact. I said, We must get it published. She said, Oh yes, we really must. Agus seo í faoin dúlra ag faoin agus an chéad cheann eile ina bean óg dathúil thart ar 1938. Agus ansin rachaimid ar aghaidh go dtí pictiúr dá máthair Margaret Barrington. Sin bean chéile Margaret Liam O'Flaherty. I litir go Edward Edward Garnett in 1924, Liam describes a visit to George Russell's house, who kept open house on Sunday nights. Agus é ag caint faoin chomhluadar, deir sé, Then there was Professor Curtis, expansive, voluble, a thoroughly hearty fellow. Then there was Professor Curtis's wife, a very pretty young woman, and she made violent eyes at me. I walked back to Dublin with her while the professor walked behind. The lady told me about her life since the year of her birth, her love affairs and her propensity for falling in love with every interesting person she met. She would have been very valuable to Chekhov. Now, O'Flaherty and Margaret Barrington were married in London in March 1926. Margaret Barrington herself was a writer and her short story, David's Daughter Tamar, and a novel, My Cousin Justin, received critical acclaim. Agus ansan rachaimid ar aghaidh. Seo pictiúr de Liam ag plé gabhair i Leacain i Enniskerry and in a letter to Edward Garnett on the 25th of May 1926 agus é ag caint faoi ghabhar ag breith, deir sé, The Swiss goat. The Swiss had three kids and the unicorn had two. It was a very interesting study. The unicorn being a bastard goat and a proletariat concealed her maternity almost to the day of birth. The other goat, however, being of good family, was not at all able to look after herself. Agus leanann an scéal ar aghaidh agus is fiú go mór é a léamh, tá sé an-shuimiúil. Ach seo é agus an gabhar agus a bhean chéile. Agus an chéad cheann eile, grianghraf de Liam i 1938 agus ag an am sin bhí sé ar bharr a réime le foilsitheoireacht agus an-an-ghnóthach agus na scannáin á dhéanamh agus mar sin de. Agus an chéad cheann eile ná Liam ag snámh in Árainn. Níl an pictiúr iontach maith ach mheas mé gur fiú é a chur isteach mar tá sé tá sé ann. An chéad cheann eile ná Pegeen agus Liam ar saoire. Ní raibh aon eolas faoin cá rabhadar ach tá an chuma go rabhadar ar saoire. Agus an ceann eile, Pegeen, Liam agus cara ar saoire. Agus seo í Pegeen ag fás agus í ag fás suas agus tá sí ina sheasamh ansin ag geata arís níl fhios agam cén áit. Agus seo pictiúr álainn di féin agus Liam ag comhrá. Agus an lá céanna, is dócha, pictiúr eile álainn. Is dócha gur i mBaile Átha Cliath thart ar Terenure. Ag an am sin b'fhéidir, níl mé cinnte. Agus seo Peigín le leabhar ina lámh aici, pictiúr álainn chomh maith. Agus an chéad cheann eile tá sí ag léamh leabhar agus féach na leabhair atá aici taobh thiar di. Agus seo ceann le cara, bhí sí ar scoil Quaker School i Sasana, b'fhéidir gur tógadh an ceann sin ansin, níl mé cinnte. Agus an chéad cheann eile, í ag cniotáil. Agus an ceann seo atá ainniúil, Peigín, Michael and Justin Keating. Cara le Liam ab ea May Keating, máthair Justin, a bhí pósta leis an ealaíontóir Seán Keating agus tá cur síos ag Liam i litir faoin chairdeas a bhí aige le May agus an na cainteanna a bhí aige le Seán Keating agus luann sé scéal a d'inis Liam faoi turas go Árainn agus is fiú é sin a léamh. Tá sé greannmhar. Ach d'aithneofá Justin, tá an chuma chéanna air. Bhí sé ina Teachta Dála don Páirtí Lucht Oibre agus ina Aire Industry and Commerce níos déanaí. An chéad cheann eile ná seo 1980. Tá Liam agus Máirtín Ó Direáin le chéile ag seoladh leabhar le Alan Titley agus leabhar filíochta le Mícheál Ó Siadhail agus an úrscéal Stiall Fhial Feola an t-ainm ar an úrscéal le Alan Titley a bhí i gceist agus leabhar filíochta le Mícheál Ó Siadhail agus shocraigh an Clóchomhar go mbeadh an péire le chéile don ócáid agus do b'é Mícheál Ó Siadhail a shocraigh go mbeadh Liam agus Máirtín ann toisc aithne maith a bheith aige orthu. Agus seo pictiúr de Liam, de Peigín agus den iníon eile, Joyce Rathbone. Bronnadh an Allied Irish Banks Award air san RDS agus Peigín agus Rathbone i láthair. Iníon eile leis is ea Nellie, ab ea Nellie Cohn, ab ea Joyce Rathbone, iníon le b'í máthair Nellie Cohn, agus ceoltóir agus tá leabhar do pháistí foilsithe aici chomh maith, Martin Bosie. Thug Maurice Casey agus Séamus Cashman níos mó eolas fúithi anseo cúpla bliain ó shin. Now, he was given an honorary degree from the National University of Ireland, Galway in 1974, and according to Peter Costello, at the event he upstaged Siobhan McKenna. And in 1983 he was made an honorary member of the RDS for his writing in English and Irish, and he became a member of Aosdána in the early 80s as well, as you mentioned. And in 1980 he also gave a reading at the Sense of Ireland Festival in London. It was a festival done over a few days, and he was there, but he was, we know somebody who attended that with him, and he didn't talk to anybody, and no journalists, he said. Agus seo é seanfhear ina suí ag deasc le bata. Fuair sé bás ar an 7ú lá mí Meán Fómhair 1984. Deir Peter Costello, on his death certificate, with the cold realism of official forms, the occupation was recorded as writer retired. Neil Jordan remarked on his death, a great, great writer whose work must be unique in any language, any culture. His prose reminds me of those animal movements he describes so often, unconscious of itself, uncluttered by any intellectual veneer, with a springing grace permeating every element. Agus seo Peigín anois lena cuid páipéirí. Seo pictiúr de Margaret Barrington. Bhí cónaí uirthi i Londain i deireadh na tríochaidí agus. Bhí sí, bhí baint aici leis an bhfeachtas chun cabhrú leis na Poblachtánaigh sa Spáinn. Agus sa chéad pictiúr eile, Group of Knitters for Spanish Children, ag cniotáil do pháistí sa Spáinn. Agus seo pictiúr de Liam i nDún Éideann. Pictiúr an-deas. Agus anseo pictiúr de de Kitty Harding Taylor i nDún Éideann. Bhuail sé le Kitty sa bhliain 1934 agus bhíodar mór lena chéile go dtí go bhfuair sé bás i 1984. Scríobh Liam i cóip de Famine a thug sé di, This is Kitty's book in memory of Jamaica, Marlow, Martinique, Greenwich Village, Coutances, Paris. From Reilly, sin leasainm a bhí aige air féin. Rinneadar a lán taistil le chéile agus bhí Liam ag síorthaisteal i gcónaí. Fuair Kitty bás i mBleá Cliath i 1990. Agus seo pictiúr de Pegeen, Liam agus Kitty cois trá, áit éigin i ndeisceart Sasana is dócha. Right, seo Pegeen ina suí agus rachaimid ar aghaidh go Pegeen agus Christy O'Sullivan. Phós Pegeen Christy O'Sullivan i dtosach na seachtóidí. Rugadh Christy i gCorcaigh agus d'imigh sé go Sasana go luath ina shaol agus bhí sé ina bhall den Páirtí Cumannach i Londain. Féach tá Easter Lilies á caitheamh acu. Agus seo pictiúr de Christy, Anthony Coughlan atá i lár agus duine eile níl ainm agam faoi láthair, i mbun agóide i Londain i 1962. Agus féach an póstaer atá ann. An rachfá ar ais go dtí an ceann sin nó roimhe sin? Tá an Free the Birmingham Six. Ó no ní hé sin an ceann. Leithscéal. Agus rachaimid ar aghaidh ansin. Seo an Gairdín Cuimhneacháin nuair a bhí sé beagnach críochnaithe. Níl an dealbh le Pádraig Greaney ann fós ach seo an bun agus seo ceann eile de. Agus an chéad cheann eile, seo pictiúr sa Ghairdín Cuimhneacháin le Seán Ó Flatharta, Méabh Uí Fhlatharta, Pegeen agus Christy agus Máirtín Ó Concheanainn atá i láthair anseo. Agus seo Pegeen taobh amuigh den teach i nGort na gCapall agus féach ar an chaoi álainn atá ar an teach ag an am sin ach faraor níl anois. Agus thart an am céanna Pegeen i Newgrange. Now fuair Christy bás de bharr Parkinson's disease agus seo dhá ghrianghraf de Pegeen, a cara Veronica agus Angus ag dul go dtí an tsochraid agus tá pictiúr de Christy agus ar an póstaer atá ina lámh aige Birmingham Six, Guildford Four agus Judith Warr are innocent until whatever, proven guilty, whatever, are innocent. Ach tá sé sin suimiúil. Agus tá pictiúr eile, tá siad ar an tube ag dul go dtí an tsochraid i Londain leis na bláthanna. Agus anois tá sí san Gleann Care Home i Crewe. Anseo tá sí ag fáiltiú roimh an ghrian. Sharon Bull an bhean atá a bhí i gceannas ar an Gleann Care Home, dúirt sí. Pegeen loved sunshine and would chase the sunshine around during daytime. Um, agus í seo um, ag léiriú a shlí maireachtála ealaíonta, cruthaitheach, machnamhach agus spioradálta. Bean an-spioradálta a bhí inti. Agus um, seo pictiúr uh, di féin agus Veronica Davies. Um, agus seo ceann uh, le coinín bán. Agus tá sí ina suí anseo sa ghairdín agus tá cat in aice léi. Agus anseo tá sí le lacha agus coileach péacóige ag caint leo. Agus anois tá an sochraid, tá cúpla grianghraf, seo an eaglais Orthodox i Shrewsbury ina raibh an sochraid agus sin an sagart nó an duine ag bailiú sa reilig agus an chéad ceann eile tá an cónra tar éis teacht ansin agus an chéad ceann eile an cónra á iompar go dtí an reilig. Bhí mé i láthair le Mairéad Ní Fhaoir ag an ócáid sin so agus tá sé beagnach bliain ó shin a tharla sé. Agus seo iad na bláthanna os cionn an uaigh. Agus an ceann deireanach, Peigín ag gáirí mar ba hiondúil. Deir Sharon Bull, Regardless of her advancing dementia journey, Pegeen remained in control of her life to the end. Even in the last days, she pointed out to a staff member that she liked the colour of the top she was wearing. She then said, When my time comes, I shall wear red. Agus um, tá video beag de Pegeen anois agus í ag rince sa care home. Sin, sin críoch Go raibh míle maith agat. Bhí sin críoch an-deas lán le spiorad agus spleodar an píosa sin bhí sé go hálainn ar fad. Lovely end full of uh, full of character and expression. Scair go bósa, scair go bósa, Seán Ó Muiseoir agus Máire Ní Chathasaigh. Sí tú amó, sí tú amó, sí tú amó, i cailleach an airgid. Sí tú amó, ó bhaile Ros Mhóir, is chuirfeadh sí cóistí ar óireacha seargaid.